Kanang dugay na kita wala naka-vlog ba niya, nalimot na sad ka unsaon pag-vlog. Pagkatoy-toy girin tawhan na vlogger niya, way puspos og video, sakto bagod na madyong puspusan para makanahon na og video ba magpost og vlog. Kay murag tataod na jud nga wala naka-post og vlog. Unya karong adlaw na kanahon na man mi og kalit nga mga ligo mi og dagat, so na video na lang pod ko. Kay kalit kog na kay nomdom nga content creator man di ay ko. Content creator pero once na blumon ra magpost og video pagkatoy-toy, murag pwede ko matawag nga usa ka content creator nga wala pa gani mo sikat laos na. Pero okay ra lingaw rom sa dinatuwa, bahala ginagmay basta kanunay. Unya karong adlaw ako yogi masamo pag travel kay lagi lason na sa summer ba. Ya mao to na kanahon nami nga mga ligo mi og dagat sa Hudson Beach Resort. Unya kay kami ra man duha sa akong pares, mao to nangaon na lang mi daan before maligo. Kay hasol naman kayo magbaon-baon pag yun. Duha ra mi kabuok nga walay mangaon, kami ra duha. Unya kay kami ra lagi duha, wala lang pud mi mukuha og table kay kas naman sa dug kwarta. Medyo alkansi man siya kay kami ra duha. Ya wala man sa mi dala pagkaon, ya amo mga gamit gibutang na lang sa yubak sa motor. Travel lang ba, lingaw-lingaw. Lain man sad kayo, kumukuha pa mi og cottage or table nya. Duha ra mi ka oras magtuslob-tuslob sa dagat. Ya, duha ra mi ka buok. Kalas kaayo. Aw, yaka sa balas. Pero sa tinuod lang, dugay na ko sa Cebu. Pero first time na ako maligo dire sa Hudson Beach Resort. Dugay na kay ko nakadugugan ning Hudson Beach Resort na apil gud ni siya sa kanta. Kung taga Cebu ka, kay bawo jud kaon sa tong kantaha. Kanang Cebu, malinilaw isipin Cebu. Maligo ta sa Hudson. Mao to. Mao gibaw sa lyrics. Basta mao na to. Ay katawa dia kay bawo ko nakatawa ka. Mao ra dito mga kuy. Salamat sa inyong pagtanaw.